Nō reira me pēnei te kōrero, e tū ana te puehu i roto i Te Tai Tokerau, ko te whakaaetanga TPP te take. Nā, nō te tīmatanga o te wiki nei, i karangahia ai a Te Karere e Kīngi Taurua o Ngāpuhi, he hiahia hoki tōna ki te whakamōhio atu ki te kāwanatanga, inā waitohua e rātou te TPP, e kore rātou e rāhiritia ki te marae o Te Tī hei te rā o Waitangi. Nā, kua takatū ake a Kelvin Davis o Reipa ki te taki whakaaro e pā ana ki taua whakatau, Kia whakarongo ake tātou. Kai te kāwanatanga i āta kōrerohia ki a Ngāi Tātou te iwi Māori, me kore rātou e ohorere ai kia, kia mōhio ai, horekau a Ngāpuhi e rata ana ki te whakaaro me hainatia rātou te, te kirimana, te rā i mua i tō rātou pōhiri ki runga i te marae o Waitangi. I te, i te noho mātou te iwi Māori ki roto i te pouri e pā ana ki tēnei kaupapa. E 6000 ngā whārangi o tēnei kirimana kua tuhia i roto i te reo o te, o te rōia. Horekau, horekau tātou i te tino mōhio ngā hua, ngā piki, ngā heke kei roto i tini, tēnei kirimana mō, mō te iwi Māori. Nō reira e hoa, ki roto i tō takiwā, arā, ki roto i Te Tai Tokerau, pēhea ana ngā whakaaro ki te TPP? Riri, rangirua, pēhea? Wētahi e tino pukuriri ana, wētahi pērā i a Kingi Taurua e mea ana horekau e, e rata ana ia ki te kāwanatanga ki eke i te marae ki runga, te marae o Waitangi. Ā, kei te mōhio ahau ngā take e pukuriri, e āwangawanga ana ngā, ngā kaumātua pērā i a Kingi, i te mea horekau te kāwanatanga i āta whakamāramatia he aha kei roto i tēnei kirimana mō Ngāi Tātou te iwi Māori. He take tēnei e tino tū ai te puehu a tōna wā? E korupūpū ana ngā whakaaro o te iwi Māori, o Ngāpuhi mō tēnei kaupapa, tērā pea kei puea ake i te rā o Waitangi. Tāku e hiahia ana kia eke atu te kāwanatanga ki runga i te marae kia rongo ai rātou i te kaha o te pukuriri o Ngāpuhi ki te kāwanatanga mō tō rātou kore whakamōhiotanga i a mātou ngā hua o tēnei kirimana. Nā reira, pai ake ki ahau kia tae atu te kāwanatanga ki runga i te marae kia rongo i ngā whakaaro o Ngāpuhi. Ki te tari Tamaiti Taiohi Whānau, kino ngā tatauranga i puta i tēnei wiki e pā ana ki ngā tamariki Māori nō roto mai i Te Tai Tokerau e tiakina ana e te tari Tamaiti Taiohi Whānau, 317. Ō whakaaro? Tuatahi, te tini o ngā tamariki kei roto Te Tai Tokerau kei raro i te maru o SIFS i te mea horekau o rātou mātua o rātou pakeke āta arohaina, āta tiaki ana i a rātou ake tamariki. Koia te take tuatahi, engari, tua atu i tēnā, mehemea kore e taea ngā mātua te āta tiaki, mā SIFS e āta tiaki i wēnei tamariki. Nā reira, horekau e SIFS e āta tiaki ana, nā te kore o ngā pukenga o ā rātou kaimahi, te kore o ngā rauemi, ka homaingia, hoatungia te kāwanatanga ki a SIFS. Wēnei tū āhuatanga katoa, ko pukuriri kino ahau kia rongohia e kore e taea a SIFS ki te haere pū ki ngā mōhioranga mō tētahi tamaiti, mehemea ka whakaingoatia koe te ingoa o tētahi tamaiti e kore a SIFS e taea te haere pū ki ngā mōhioranga mō taua tamaiti. He, ka roa rātou e rapu ana i ngā mōhioranga mai konei i kona. Tēnei rā o te, te, te rorohiko, ki ahau nei, me pēhi te patene e, e tētahi kaimahi o SIFS ka puta ngā mōhioranga mō, mō ia tamaiti. Nā reira, e horekau e pai ana nā te tōmuri, te takaroa o te whiwhinga o ngā mātauranga. Mehemea hihana SIFS te, te tino mahi pai mō ēnei tamariki me mōhio pū rātou i ngā mōhioranga katoa e pā ana ki ia tamaiti. E whakaae ana te Minita o taua tari kei te pakaru, ki ō whakaaro he aha te rongoā? Me whakangungu rātou i ō rātou kaimahi, me hoatu ngā pūtea hei whakapakari ai i ngā kaimahi, hei tino tautoko ai i ngā tamariki, hei, hei whakapakari ake i ngā, ngā pukenga o ngā mātua. ā, me tino tautokongia i ngā whānau. Ā, wēnei mea katoa me, me āta tirohia ā, te Minita, ā, kia tino whai hua ai, kia tino kaha ai a SIFS ki te āta tiaki wēnei tamariki. Engari, tuatahi tāku hiahia ai mō ngā mātua hei āta, āta tiaki ā rātou ake tamariki. Nā reira, me, me whakapau kaha pea te a SIFS kia tino, tino tautokongia i ngā mātua i te tuatahi.